Nyob zoo na, peb mus yos muv ua si na, peb yos muv ua si ces no tias ob yawg pom ib xub tom no peb mus txog hov loj na. Muv na, yos muv toj nqeeb na. Yos muv na. Yus, xub muv toj nqeeb loj tshaj plaws li os lawm. Ua lam ib vag ib vag xwb os. Zib ntau tshaj os yawg. Kiag los muab yawg. Yeej ntev tho cov pem no. Koj hu na. Los kuv muab hab. Heev txhawb thiaj tsis ya ne txawj ne. Koj mas txav deb sov zov. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, koj heev na. Tus heev, tus maum phab heev tiag tus. Koj tij laug ua soj tuav lwm, koj tij laug ua, koj tij laug ua muab soj. Tau kuv ua rau txawj koj hlais os. Kuv ua no tag mas muab tau los teeb cheb li na. Thaum muab muv na. Kuv mas plev tes o tag na. Peb hais cov dlaim kas muab muv. Oo zuag na, oo qhuav. Ub, xub no qhuav los nyob. Mas txhob zib to li, tsis nqa hnab twb npoo na. Ok. Tam no mas tsis ntshai lawm na cov phooj ywg. Txho tes cheb kiag ntag no li. Txawj mas txawj. Txho tes cheb. Koj lub tias na. Loj tshaj plaws. Cheb nej saib. Zoo cheb tsis zoo a niam li. Muab mus na. Qhov no na muab tsis plev na li. Cov phooj ywg na, nej xauj na, mus toj nqeeb na, loj tiag tiag li. Ua pob vaj, vaj yuav faib na, cov ua pob vaj na. Ua ya npaum nkaus mus na has. Li no xwb na. Sib ntsib dua na, leej twg pom ces xauj tias peb muab muv lom zem no na. Sib ntsib dua na.